Комиысь матӧ 70 сюрс олысь шойччасны таво гожӧм лагерь да санаторийясын. Велӧдчысьяс ветласны «Гренада», «Чайка», «Мечта», «Орлёнок», «Морошка» да Анапаын «Черноморская зорька». Верстьӧяс Серёгово, «Кедр» да Крымын «Северное сияние». Гожся шойччӧм вылӧ республика веськӧдлысьяс вичмӧдӧны 800 миллион шайт. Гожся каникулъясӧдз кык тӧлысь. Лагерьясын тыр ӧдӧн дасьтысьӧны паныдавны челядьӧс. Таво матӧ 50 сюрс кага вермасны шойччыны. 700-ыс на пиысь спецоперацияӧ пырӧдчысьяслӧн семьяясысь. 600 вермытӧм кага. Приёмная кампания начнётся 5 мая. Приёмнӧй кампания пансяс май 5-ӧд лунӧ. Гижсьыны позьӧ, кыдзи водзын вӧлі, информационнӧй ресурс «Дети11.рф» пыр. А медводдза сменаяс пансясны нин май помын. Ёсь мытшӧд медикъяскӧд, оз тырмы специалистыс. Регионса Минздрав водзын сувтӧдӧма мог венны тайӧ мытшӧд. Эм вӧзйӧм уджӧ кыскыны медколледж да институтын бӧръя курсын велӧдчысьясӧс. Задача у нас, она каждый год стоит, но просто мы должны понимать, что каждый год мы должны двигаться в этом направлении. И то, что Наталья Владимировна сказала, что они готовят более комфортные условия в части повышенного уровня заработной платы, да, там, преференции, что если это уже семейный человек, то он может отправить вне очереди, с собой взять, да, либо мы уже там готовы дать дополнительную путевку, там, если человек отрабатывает у нас здесь в республике, ребенку дать внеочередную путевку там в Анапу. Ну, то есть преференции мы готовы, понимая, что медицинские работники у нас в этом направлении всегда, ну, что называется, на счет. Поэтому давайте, вот эта задача именно как раз в части повестки, она, наверное, самая главная. Бурмӧдны дзоньвидзалун позяс и верстьӧ йӧзлы. Юралысь сетіс индӧд шымыртны матӧ 70 сюрс мортӧс таво. Олысьяс вермасны босьтны путёвка республикаса санаторийясӧ, оз сӧмын Комиын, но и мукӧд регионын. 7200 достигли в прошлом году, значит, в этом году выйти на 8000. На 8000. У людей потребность гигантская. Люди не видят солнца многими годами. Выехать не могут. 8000 в этот год. Принято. Вот вам весь предел. Торъя дӧзьӧр улын спецоперацияӧ пырӧдчысьяс да налӧн семьяяс. Колян восянь налы вештысьӧны шойччӧмысь да туй вылӧ видзӧм сьӧмысь. Бурдӧдчисны кӧ республикалӧн санаторийясын. Тавосянь татшӧм личӧдӧн вермасны вӧдитчыны и погибнитӧм либӧ кувсьӧм боечьяслӧн бать-мам.